Hello, good morning everyone, and welcome. So, unigimin na·simangna ian chingni Simsang chijolo dongenggiparangde ian kenbegnigipa ong·a. Dakmine Simsang chibeman dakpile dal·amo, da·si dal·kujani mana da·si dal·mitingchim indiba da·ode ianona sokpilaha. Ia ramarangon guerangan mirik bangpilengjok nibo. Deken gadong pilengaha chi. Dakemina re·anggipa batanggimin bilsioba June-ni 17-oan tik tak chi dal·a. Ia gimikde baba pilamo, ia dal·dalgipa bolrangko na·simang nikatenga. Ia dal·dalgipa bolrangko na·simang nikatenga. Iarangan rip, iarangkon mirip pila. Nakpile chi dal·a. Ian pakba aganna gita man·ja. Chiko dal·genma dal·jawama. Nungba chini motion-rangde, chini gitikani, elenganirangde haida batbaengakon. Maibaenga. Ao nakpile danger-sa chirangan. Simsang jolo dongenggiparangnade dakpile matchurangba sam cha·anian dongja. Ia nakpile chirang dal·enga hawa. Dal·gipa Simsango nikatenga. Maibaba agansoa. Mikkang nakpile tiksa jimgenna, gaspile jimgenna, wagenna unigimin mikrake dongatenga South Garo Hills ajao dongenggiparangkoba, Garo Hills-o dongenggiparangkoba mikka jimgenna, Abri jolo dongenggiparangnaba mikrakasoenga. Unigimin mikrake donggenchimoba an·ching uarangko chel·chaknade man·ja. Ine mingba Nokgipani ska, Nokgipani skaosa ong·aigen iarangde. Unigimin chingni ia jolo dongenggiparangde namen rama jal·angrang tarigenchim ong·ba namen kenbegnigiparangsa ong·aia. This is so river, Simsang River. Oh, nakpile dal·enga. Ga·supile dal·enga. JCB-ba re·angna am·engachim man·jajok iakon. Iakon man·jajok chi. Iarangko. Gabatna man·jajok ia, uchiona. Ua fish chim, gabatna man·janjok. Mikka simkuenga, mikka wakuenga. Hello. Go, go, go.